Sports. Manuruging iti barong nga chapter iti panagprogreso iti sports iti siyudad iti Baguio. Kalpasan na formal ang nagkinamayet iti pwersa iti Philippine Sports Commission and Base Conversion and Development Authority. Agkadwa dagiti dua nga ahensya tapno may patakder iti 𝐍𝐄𝐖𝐒 Sports Center iti uneg mismo iti Camp 𝐍𝐄𝐼𝐻 iti nasa lugar no sa dino na nga iti groundbreaking ken memorandum of agreement nagbali na plano para iti maysa nga moderno nga 5,000 square meters a pasilidad nga may patakder iti maysa nga 6,000 square meter a lote iti uneg iti iconic nga Mountain State. Mas talupay nga do iti dumayo iti nasa nga summer capital tapos agbalin nga kang runana destinasyon para iti sports tourism, iti sports facilities ket aglaon iti basketball court, volleyball, futsal, netball, handball, ken floorball a mausar dagiti atleta. Para iti IFM Sports, ito ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.